I wanna be immortal Like a god in the sky I wanna be a silk flower Like I'm never gonna die Ricordatevi di seguirmi su Instagram Perché li scriverò se vado online o non vado online Non l'ho messo quando non ero online Però l'avevo detto quando ero in stream Quindi sti cazzi Giusto? Talk E poi vabbè c'è stato il reset quindi Ehi Ti ho detto che puoi spaccare le palle? Vai sul tuo trespolo vai Dai vai lì così almeno ti metto lì Stai beato e tranquilla non rompi il cazzo Cosa hai lasciato in giro qua? La puttana What? Che è tutta sta merda? Ah forse era del pvp Perché stavo finendo le cagate con l'armatura Della Come cazzo si chiama? Che non mi ricordo Del Vabbè l'avete capito Che l'armatura è merda là Quella di Kalus sto usando ancora Io poi non so perché Ma vado direttamente a prendere questa pvp Che c'ho problemi Devo farmi curare cazzo Non so che problemi io posso avere Tanto vuole Madonna Vuole il cazzo di kill da vuoto E poi non mi ricordo più Non c'ho sa manco io Compa La mira di un bradipo Cazzo di un bradipo Capito Che c'è devo far Che devo far Vedo tutti questi bustati qua Arrivato un scemo caspata Tubo a plunder 5000 Che cazzo è Che cazzo è una nuova spira Oh e che cazzo fai Mi corri dietro Ma cosa vuole Da quando mai Pezzo di merda E' corso dietro Spero che poi qua Corrono tutti Oh ma che cazzo vuol dire Ma perché cazzo mi corre dietro Per dindirin vicino Oh Sono arrivato primo Bocchino un colpo Fatto cazzo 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 Io Ecco tu cazzo Fine-missione Che ha compato Non è che Può che ha stato Tutta la notte Andiamo da slow-anal Piano piano Glielo buttiamo Bitipi Bitu Buttaglielo dentro Anche tu Tu tordo dentro Di più Shbarababine Shbarababine Shbarabiribidi Bac Toc La caffeina Dentro in cucina Ma comincia si Mi sparo Sempre che sboro Che tiro che molo Che dico che sboro Non so cosa ho detto Questa cagata me la devo tenere Neuroma C'è un neurone in meno No le ho finite Mamma ma c'è a te che non te lo dici No Ehi Gula mamma Dove cazzo Ma non ho 18 salti Ho fatto affare 20 salti ho fatto Ma che cazzo Oh spompinatore Basta I nemici sono troppi Chiedo l'intervento di tutti i guardiani Che di cose ragazza Oh basta Spompinare qua No devo andare allo scarico di Lo scarico di Metano E lo infiliamo Piano Piano Sbrago Sbrago Aiii Aiii Magica Bula Ma chi ti sei in c***a Andiamo a fare Albo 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 Capus Capicam Quattro Capicin Tocco Tu che non hai capito Compa Eccola qua Bri Tu lo fai un rutto Ti guardo male Ti guardo male Non l'hai mica capito Mi scopo tua sorella Con tutto il vestito Ma fa un c***o Che Puttana che ti do un c***o Che ti apro Tutta la faccia Ti apro Puttana che da gioia Uè te figa te E allora Com'è Che talk Io sono A me urta il fatto Annalbrei Te le succhierei Che ci vuole il piede Pecici Che puttana da mamma Ti c***o la che ti ritrovi Ma